Zanchito, bizinesi ndinjira yathu yoshayinira, zonse zili manja mwathu wasakayikila. Nsanamira weniweni wathu wa Malawi ndiwu kuzikonzera njira yoti tipondemo, kuganiza mwakuya mabizinesi, chisankho chathu kutsogolera sinchito chabe, ndiliwu lathu kuchoka muntima mwathu, tsogolo lathu. Tikulandireni mu programu ya Zantchito Entrepreneurship Voices. Dzina langa ndi Blessings Mpinganjira. Mpulogalamu yathu yalero tikhala tikumva zambiri za incubation centers. Amenewa ndi malo omwe amasula anthu ochita bizinesi osiyanasiyana. Mu studio muno tili ndi alendo amene atithandize kuti timvetse bwino mutu omwe tikukambirana lero. Tili ndi Jacqueline Banda kuchokera ku J Foods. Takulandirani mpulogalamu yathu. Zikomo. Tili ndi Anthanda Manduwi kuchokera ku Ntha Foundation. Takulandirani programu yathu. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Dr Sarah Gondwe omwe ndi a founder a TC Agribiz Hub kuchokera ku Luanar. Takulandirani programu yathu. Zikomo kwambiri. Tiyamba ndi Dr Gondwe. Timafuna tidziwe kuti entrepreneurship mdziko muno mukayiona ikuyenda motani? Mmene ndikuonera ndi kumene tinachokera, I think tili pa ulendo wabwino. Chilichonse chimakhala ndi poyambira. Pakali panopa anthu tamba kuzindikira kuti tikamati za mabizinesi si chinthu chongochipanga ngati chifukwa choti ndakanika kugwira ntchito ndiyambe ka business. Tayamba kuona kuti ndalama zili kumeneko, nde pamene tili pano zinthu tikupita kolondola zonse, anthu opanga zinthuwo, ma institutions osiyanasiyana amene akuthandizira, komanso boma, aliyense akuyang'anira mbali imeneyoyo. Nde ndiyambe choncho. Zikuyenda bwino? Eh. Chabwino. Zikuyenda bwino. Pali zinthu zina zofunika kuwunikira, koma chachikulu ndipoti ngati tazindikira kuti ifeyo entrepreneurship, zamabizinesi, tikuyeneka tizipase mphamvu, tizipase nthawi kwambiri. Chofunikira kwambiri ndi chimenecho, foti munthu ukazindikira, uli ngati ukadwala, ukazindikira kuti ndadwala, umaziwa chimene ufunika upange. Pakadali pano tipite kwa Nthanda Manduwi kuchokera ku Ntha Foundation. Taona achinyamata ambiri mdziko muno akupanga business. Inunso ndinu munthu wa business. Tatifotokozerani kuti ndi mavuto otani omwe achinyamata mdziko muno akukumana nawo popanga business? Achinyamata kupanga business, ndikamba ngati nenso kuti ndili mbusiness. Nditachoka ku University of Malawi, degree yanga nditapanga, degree yanga ya economics, nauza makolo anga kuti ine sindifuna kupeza ntchito, ndifuna ndikayambe business, ndipita ku Lilongwe. Nachoka kuzomba kubwera kunoko. Chomwe amasowa kwambiri achinyamata ndi knowledge kuti business umayamba bwanji, chifukwa mbuyomo kunalibe information imeneyo kuti ungayipeze patipo, kuti udziwe kuti business umapanga register bwanji, kaya ma tax amayenda bwanji, ukuyenera kupanga zinthu ndiziti ndiziti, ukuyenera kuyankhula ndi ndani kuti akuthandize, ma finances ndalama uzipeza pati, which is why ine nayamba Ntha Foundation, because I had my friends anga amene timapanga business koma sitimadziwa kwenikweni. Taphunzira over time kuti o business umapanga chonchi, umayenera ukambe ndi anthu chonchi, umayenera uyende chonchi, upange marketing, upange chakuti, which is why we ended up establishing Ntha Foundation kuti tipangenso empower ma entrepreneurs ena. Ndiye mavuto ndi ambiri, komano ma hub, ma incubator ndi amene tikuthandiza kuti achinyamata asayende okha amene tinayendera ifeyo, amene timayenda kuti ukasaka kuti okwa register timayenda chonchi. Anyamata amafunsa kuti kodi ndindalama zingati, mwina ndikodula, kuti nthawi imene sindizowa panopo mwina I think yafika mwina 10,000, nthawi imene ali 5000 kuti upange register business. Ndi ukadziwa information imeneyoyo and ukadziwa kuti ma taxes amayenda bwanji kuti business yako asakutsekere, kenaka upeza kutiko ndalama kuti uyambe business, kuti iyende, kuti ukwerenso upezeka ya funding pati ndi pati. Ndi kwambiri ndi information imeneyo kuti uyidziwe. Ndingowonjezera nga zimene wakamba Nthanda. Kwambiri pali information gap kuti uzozo kuti business imayenda chonchi, komanso kawiri kawiri anthu ambiri timabisilana information. Kodi tiyerekeze munthu wina ngati ineyo ndikuya business yanga ndimapanga ya zakudya, ndiyamba umene nafikira anthu ena amapanga zinthu zomwezo, komano kuti andithandize ena samandiyankha mafoni. Kenaka koma nawe nakuyimbirani foni, ah, sindinayone. Background yanga ndi ya business administration, komano ndikupanga zinthu za nutrition and agriculture. Ndimafikira anthu ena kuti andithandize, komano kuti anthu aja andithandize pamakhala povuta. Ndeno kuti muganizire munthu wokuti ali. Kwa tiye bwana Nyambi kopanda internet, ko alibe phone, komanda afuna ayambe business yake, neno kuti akhale ndi information yonse pakamodzi zimakhala zinthu zovuta. Komano sitingasiye kumbali zinthu ngati kuti ndalama yokwanira kuti ayambe business yo, ngati achina capital, komanso kuti business ija izioneka zokuti ili ndi business ikwena, makhala zinthu nazo zambirimbiri. Komano kwambiri imakhala information gap ndi ma resources. Chabwino, tipite kwa Dr Gondwe. Nkhani ya ma incubators ndi achilendo kwathu kuno, anthu ambiri sitikuidziwa. Timafuna tidziwe kuti kodi ma incubators, tikanoti incubation center, ndi chani? Kumeneku kumapangidwa zinthu zotani? Ndiyambe ndikuyankha ndi funso. Ndiganiza kuti tonse tikudziwa kuti kudi nkhuku iswe chimachitika ndi chani? Ndi tikayiona nkhuku ija imakhala ndi mazira, right? Mazira aja imakhalira, kukhalira mazira kuja ndi incubation. Timafuna kuti mazira aja nkhuku ija itani? Iswe, isanduke napiye. Ndiye kuti kwa ife tata, ndiye kuti nkhuku zathu zikutani? Zikuchuluka. Nde business incubator imapanga zomwezo kuti ipereke environment yokuti munthu amene ali ndi idea, ali ndi chiganizo chokuti ndikufuna kuyamba business, mmene anayambira Nthanda, ndikufuna kuyamba business, ndaziti yayi, si uli wekha, tabwera tikupase, tikukute kuti tikupase environment yokwanira kuti uyesere chinthu chimene ukufuna chija, uchione kuti chikuyeneka chiyende choncho, kenaka tikusiye usanduke kachani? Kanapiye. Kanapiye kaja ndiye kuti business yatani? Yagwira msewu. Yagwira msewu, ndiye kuti yapita. Nde incubator ntchito yake ndi imeneyo. Ena mwina nkomafunsa kuti ama incubator amene wankutheka kuti athandizapodi anthu, tikhoza kumangonena pano, koma mwina palibe amene apindula ndi ma incubator amene. Tiyambire ndi Dr Gondwe. Muli ndi anthu inu yoti mukudziwa kuti wakuti, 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 wakuti anapindula ndi ma incubator? Tiyambira kwa inu, timaliziranso kwa Jaki. Dr Gondwe. Ayi, ife tinawo anthu ambiri. And ndimene munanenera kuti issue ya ma incubator kumalawi kuno ndi ikadali ya newanish kuyambira pamene tinayamba, chifukwa chiyambi chathu cha incubator imene titesa Agribiz Hub ku LUANAR tinayamba cham'ma 2021, and nthawi imeneyoyo inali kuti nafenso takhala tikuphunzira kuti tifike pamene tafika pano. Takhala tikupanga interact ndi achinyamata osiyanasiyana over 100 panopa. Ena anakhala kuti ayamba mabizinesi awo, koma ngati incubator timakhala ndi ma stage osiyanasiyana. Tili ndi ena amabwera kuti ali ndi idea chabe, tili ku university, ndi ku university timakhala kuti abwera, kuli ana oti abwera akuphunzira, ndi kuti tikuwatenganso kuti inu izi zitaganizirani njira iyi. Komanso timatha kutenga ena oti si aku university, ali ndi idea chabe, olo anayamba kale business ngati mmene alili Jacqueline. Timabweresanso pa stage imeneyo, foti timakhala ndi pre incubation ndi kenaka incubation, kenaka post incubation. Ndi mukaona ma levels onsewa, nchifukwa ndikuti anthu alipo ambiri anabwera akupanga zosiyanasiyana. Ena timasangalala kwambiri kuti takhala tikuphunzira nawo limodzi. Ife tikuphunzira kuti kodi tidziwa tani, nawonso akubwera ngati akutiuza kuti iyi, komatu ifeyo mavuto aluko, komatu ife simunatitere, komatu ife. Koma pa zonsezo kwa ife timasangalala kuti oh, kukhala ngati panopa tiyende choncho. Nde anthuwo alipo ndithu, angapo ndithu, oti tona kuti atiyeni mukaoneko awa, titha kusangalala kuti tsiku lina adzabwerenso ku studio kunoko, muzacheze nawo nkuafunsa iwowo kuti kodi zakhala bwanji. Dr Gondwe, munakambapo za pre-incubation, munayankhula ndithu mfundo zingapo. Mwina mutangutitambasulira kuti tikati pre-incubation ndi chani, komanso mfundo zinazi ndi chani kwenikweni? Pre-incubation timatenga munthu amene wangobwera ndi idea yoti sinakhazike, sakuziwayi, kuti timati chizungu chake proof of concept, kuti kodi ndi zotheka? Funso limene lolo kuti liyankhidwe, chifukwa kuti munthu muziti iyi ndi business idea, sikuti idea iliyonse ndi business idea. Itha kungokhala idea koma anthu sakuchifuna chimene ukupangacho, ndi kuti yathera pompo. Ndi pre-incubation timakhala kuti funso limenelo liyankhidwe kuti kodi ndi zotheka? Iyiyidi ndi business idea? Kenaka mukana kuti oh, eyadi ndi zotheka. Kenaka ikuyeneka ikhazikike, nomuyambe nokuona kuti kodi nde ndalama tizizapanga bwanji, eti? Inuyo ndalama izibwera bwanji, tizipanga bwanji? Nde incubation inonso pano. Nde uku amabwera oti akungoyamba, ena idea chabe. Apa ngati achina Jacqueline. Akhoti afikapo notsopano. Anayamba, komanso pano akufunika kuti akwere. Akatha pamenepo mpe timati a panopa inuyo, inu ndinokhazikika, mutha kupitano uko kukatani, tatiyeni mukatakate. Koma timapitirizabe foti sifuna kungowasiya choncho kuti a inuyo basi tathana nanu, ngati atakupasani certificate basi kazipitani. Ili ngati sukulu, kumakhala alumni, eti? Nde ku POST kumakhala kuti tikakhala kuti tini ma training, tamva kuti kuli zochitika uku, timakhala tikuwapanga check: inu kuli zakuti, yeserani; inu kuli zakuti, mukavutika tatiuzeni, mwina tikuthandizirani. Takaonani uko kaya a GECOM akuitanisatu zakuti, mukuona bwanji? Takaonani uko ku Ntha Foundation, moona ayitanisa zakuti, tapitani. Ngati mukanika kumvesa, bwerani tifotokozerane, olo even ma WhatsApp mu. Ndi zimene timapangano ku POST. Ndiye pali ma levels amenewo atatu kuonesesa kuti support ija iutani, ikuyenda mwa ndondomeko. Nchifukwa chakenso nthawi yake imakhala kuti sikuti munthu ngati a 6 months ndiye kuti tathana. Pali ma levels osiyana, ndiye matenga kanthawi. Zikomo kwambiri. Tipite kwa Nthanda Manduwi. Ndi achinyamata ati amene mukuwadziwa kuti apindula kudzera mu incubation? Komanso mwina mmene afotokozera Dr Gondwe kuti imatenga nthawi, imafunika kuti munthu mumusule, tangotiuzaninso kumbali yanu kuti mumadziwa bwanji kuti tsopano uyuyu wapsa, tikhoza kumpanga release? Ife ngati business yathu tinayamba, I think, 2018, and tapanga ma phases. Achinyamata amene tapanga train in general, ma phases onse, mwina akukwanira panopo mwina 2000. I can give examples. I think one of my favorites, her name is Tia Joan Mwale, and mmene akukambira madamuwa kuti zimakhala ma levels, ma levels, nde Tia is one of our stars kuti wabwera ma levels angapo. Anabwera ngati a digital skills trainee kumayambiriro, just digital skills. Kenaka anakabwera kuti apa ndipo ndapezano business idea. Tinampanga through our incubation program timbati Nyenyezi Fellowship. Anapanga the first phase ya Nyenyezi Fellowship, 6 months. Atamaliza, tinapeza ma partners ku Germany, a Von Bau Studio, and amafuna kupanga mentorship now one on one with my entrepreneurs amene wapanga promising. It was her and a group of others. Tinapatsa kuti anapanga that one on one mentorship, and I think it's still ongoing mpaka panopo. Amakhalabe akuasula, kuaphunzitsa ndithu. Alipo angapo mmene tinali ndi Digital Malawi Project. I think timapanganso finance amene anali ndi ma proof of concept, ma ideas okuti akhoza kuthekapo. Timati kuwapanga vetted kuti atikakupasani ndalama zithekadi izi, zimukayambadi. Mwina I think we financed almost, I think, 12 during the Digital Malawi Project. Tinapatsa ndalama, timapatsa ma 1 million, ma 800,000, ma 600,000. Panana china ine, of course nandili ku America, koma timu yanga pa ground amakhala kuti panga update. Kunana chinovilela ambiri anali ku, I think panali gulu la agribusiness, ena anali ku business ya tourism, ena anali ku business ya smart cities, ena anali kuma business akupanga za zigayo ku agribiz processing. Ndi alipo ndithu, koma amayandikira almost 2000, koma ma phase osiyanasiyana. Mmadziwa bwanji kuti apapa uyuyu, I think zatheka, waphunzira kuno, tikhoza kumpanga release? Mmene tilili ifeyo ngati hub, I can't say kuti timapanga release kwenikweni. Hub yo is open to them, amakhala akubwerabe ndithu. Even amene ndikuyamba kuti apanga, ayamba ma business, afika level ina yake, samasiya kubwera, koma amafika pokuti ngati mwaneta, anthu amati business ni ngati khanda, kuti wabadwa mukungwira m'manja, kenaka amayamba yekha kukwawa, adakalipo ndithu, akuthamanga mpaka kukula ndithu, kenaka amazanyamuka yekha kumapita. Koma kuyamba kuti takhala ifeyo muna the past 6 years, palibe amene of course ena amati akachoka ife timangati kudandaula eti kuti kodi wakuti anasiya kubwera. Sitimapanga release ndithu, amangochoka okha. Umayamba kuona kuti ah, ayi, anapita lero, ali kuti, ali kunja, wathama iye, ali ku conference, apita kuti. Kwa ifeyo timanjoya eti kuti ah, okay, akukwera anthu anza akupita, koma sikuti timafika poti mpaka kwapanga release kuti pitani. Amabwerabe ndithu. Koma mmadziwa kuti uyu uyu wamba kuyenda, uzamba kuyenda. Uyu wamba kuthamanga. Akangosowa yekha ndimazoti ah, uyu ndoti zikuthamanga. Zikomo kwambiri. Tipite kwa Jackie. Ma hub amenewa, ma incubator hub, iwe ngati munthu wa business akupindulira motani? Komanso mwina ni mavuto otani amene munthu wa business akukumana nawo? Ma hub amenewa akuthandizira bwanji kupititsa patsogolo business m'Malawi muno kwa achinyamata? Ineyo kwambiri, ma incubation hub ndi amene andithandiza kwambiri. First incubation hub imene napanga ndi ya Business Acceleration for Youth. And then by then naizo kuti ndikupanga business, komano cyclone Freddy anatipanga affect kwambiri kwathu. Nakhaza kuti business yange ija yatha. Kenako kuti atuluka call for application, naonanoko kenako I apply. Kenako ndipeza kuti ndikupita, kundapita koyamba, nazo kuti ndi ma products, komano singathe kupanga process kuti ndionese fa zoti tinaizo kuti tapanga timati ku refuge timakhala kwa achibale, tinangwazana makhala kwa achibale. Kenako kunofa chama training amene maphuzo omwe kuchako kuti chinthu mene zopange choncho, pange chonchi. Kenako ndiyambe kuti ndipeze, ndiyambe ndopanga no process, ndiyambe kupanga no process, kenako branding, kenako records keeping, kenako no nanzo kuti I think zimene ndaphunzirazi, at least pano tayamba kuzitolera kwathu kuno, tipeze no malo okuti no tikhale establish bwinobwino, tiyambenso kupanganso process ma products aja. Ndeno through Business Action for Youth pakana pano panapeza kuti tapeza malo tupanga process, anatipasakonso, anatipasa funding. Panopa ndikupanga process ya MBS kuti ma products anga athe kuyambaso kupezeka m'mashop. And if it wasn't from a hub, ndekuti nakhaza kuti idea yanga ija yatheratu. And panopa through Business kuti tinopa post fazoti atitenga kuchokera apa tafika apa ku post komwe zoti timapanga be reach out, tifana pange chakuti ampange mutere, mutere, mutere. So ma hub ndi amene ali very helpful kwa wina wachinyamata amene amafuna zoti ayambe business. Mwina uthengako kwa chinyamata amene amakhala kuti akubwerera mbuyo kuti "Ah, ine ndikuona ngati za hub zine iyayi," akuchedwa bwanji pa business yawo? Ndipo akuchedwa muza kwayambira kuja zimalanga zokuti tikungotayisa nthawi, tipita kutiuza zoti business imenda chonchi, imenda chonchi. Zimenezo ndikuziziwa kale, cause munthu zoti zimenezo ndikuziziwa kale. Mwina konthona namangaso study business, zinthu zake zomwezi ndikuziziwa kale. Komano munthu uzikhala uziona in the long run kodi kumapeto kwake kuli zotani? Cause ife ngati tinaphunzira for 6 months, komano pakana panopa zokuti zinthu zotipindulirabe. Komanso pamakhala ma ideas zoti wafikira ma trainers ama hub achi kuti ayi, ndipanga zakuza nditani, imakhala zokuti it's out of mwina ndikhaza imakhala ngati ka syllabus chabe. Komano anthu aja amathanso basabeso support even out of the ka syllabus kamene amakuphunzitsa ku hub kuja. So kwa chinyamata amene akutimvera, langizo langa ndokuti mukamaona ma call for application, cause panopa at least anthu tumatha kuona ma social media achani, ndeno ukaona, at least uzingopanga apply. And ineyo ndili munthu wozoti ndikangona ndimangopanga apply, ndozoti mina ndipanga zinthu zingapo nthawi imodzi. Komano ma incubation aja ndi amene amathandiza kwambiri. Even anthu ena amene angaona, "Koma papa afika bwanji?" Afika pafaza kuti ma incubation program, komanso umwe chomakhala networking, marketing linkages, komanso anthu chamapasa mentorship. Ndipo zoti zinthu zina za ku business kuja, komano ufuna munthu chakuthandize outside zinthu zija, ndi mukhazi munthu chakulani akupanga reach out. And neyo through my incubation omwewa, ma products anga sanapangidwe MBS, komano ndathokhala ndi utheka kwapanga exhibit ku trade fair is through the incubation hub zomwezo. Zikomo kwambiri. Tipite kwa Nthanda. Alipo achinyamata amene amakhala madera akumudzi, nthawi zambiri timakhala ngati muna tikuwasiya kumbuyo. Akhoza nawo kutengapo gawo pa incubation center, incubation hub, kapena muna zimenezi zangokhala za achinyamata amene ali mtawuni mokhamona? Hi, actually, mmene tinayamba ifeyo ngati incubation hub ndi Digital Malawi Project, target audience inali achinyamata oti akukhalira kumudzi. Ndi tinali ndi hub yathu ku Area 3, yes, koma timakatenga olo timapatsa transport refund kuti azitha kubwera madera mulilongwe muno, koma ma remote areas mulilongwe muno amabwera ndithu ndi ma ideas awo kumazaphunzira. Ndi they're very welcome to come kuti azaphunzire and aphunzirepo china chake. Panopo tili ndi project ndi a GIZ, our partner, tikupangira kusalima ndi kuzomba. Tikupanga be target ibe achinyamata okuti ali ma areas okuti si m'matawuni munomu, so ndi za aliyense zoti akhoza kubwera kuzapanga benefit. However, tilibe ndi challenge tikamakumana nawo achinyamata am'madera amenewo. Ngati mmene tapita panopo kusalima ndi a GIZ, achinyamata anakumanena kuti mabwerabwera, osati ife, koma ma donors ndandani, mabwera mmati mutiphunzitsa, kenaka mmatisiya, simmatithandiza kena kalikonse. Ndi achinyamata sakufuna adaphunzira, akufuna adathandizidwa. Komano I think tamverenso mavuto awo, tiapange engage, cause tikamangobwera ngati ife tichokera ku town kuti ayi, ife tikuziwa kuti ma problem ati tifixa chonchi, iwo ndi amene amakhala ngati pano kuti upanga tourism eti, achinyamata ali ma business a tourism. Kuna tili kusalima ndi kuzomba, ali ndi ma business awo, amapanga ma arts and crafts, ntchito zamanjazi, kupanga kwa ma tourist akabwera. Ndati ene ndi business yanga, ndene ndizikakhala pa business kuti anthu andigule. Inu mufuna ndibwere ndizakhale mclass mundiphunzitse. Ndiye communication. Communicating that value to them kuti yayi, mwina mukaphunzira mukhoza kupanga target, mwina even anthu ma social media, ma website, business yanu ikhoza kukula, ndizofunikira. Ndi tikumapanga reach, komano palibe ma challenges a communication yokuti timvane kuti pali value yanji kwa achinyamata. Zikomo kwambiri, Dr Gondwe. Achinyamata okhala madera akumudzi ali ndi mwayiso nawo wa ndondomeko imeneyi? Mwayi ali nawo. Mwina ndiyambire poti ife ngati a LUANAR imakhala kuti tilibe malo onena kuti tikufuna anthu awa okhaokha. Ndiye kuyambira pamene tinayamba nawo, specific ku TESA Agribiz Hub, ma calls athu onse amakhala kuti tikuyitana wina aliyense. Tikuziwa kuti pali mavuto, and mavuto odi ndiye taona chifoti koyambirira, ndipaseni chitsanzo, koyambirira tinapereka call yathu, tinayika mu newspaper yoyambirira yeniyeni imeneyo. Mmene tinayamba ndi support ya Jobs for Youth program ku anapereka through ku Ministry of Youth. Tinayika mu newspaper, koma tinali ndi anthu anapanga apply ambiri, koma ndimene tikuziwira achinyamata Malawi muno nawo, iyayi, si ambiri. Kenaka kugwira ntchito ndi ma partners, chimene mafuna ndipange stress on, kugwira ntchito ndi ma partners chinatizindikiritsa kuti tidzipereka njira zosiyanasiyana kuti one, tiwapeze. Chachiwiri, tinazizindikira kuti tisamangoyankhula mchizungu ndi anthu aja. Akakhala kuti apanga apply, akabwera, choyambirira timakhala kuti tiwamvesese. Amene amakhala kuti kuzuwa pano pa vuto tili nalo ndilakuti sitili ndi facility, ma facilities amene tili nawo sali kuma districts konse. Ndiye timakhala tikuweka ndi ma partners ngati a GIZ mwatchulawo panopa, partner athu azantchito, tagwira ndi a ministry, alipo anthu angapo amene tikugwira nawo panopa, tikugwira ndi a Plan. Onsewo ntchito yake imakhala kuti inde, ifeyo sitingafikire aliyense chilichonse kukhala kuti abwere kuti ku LUANAR, kuma campus athu, koma amene muli kumadera kwinako, bwera tigwirane manja. Ifeyo tikhala kuti tikunena kuti timayenda choncho, koma inuyo kumadera muliko tadzionesesani kuti izi zitere, izi zitere. Nde aliyense kumene ali, chachikulu chimene timaona ndichokuti kodi uli ndi mtima woti uyambise bizinesi kapena kufuna bizinesi yako ikwere? Zinazo ngati mwe makhalira bizinesi eti, ndizokambirana, mmakambirana. Chabwino, Doc. Tikadali kwa inu, timafuna tidziwe kuti ni mavuto otani amene ma centre amenewa akukumana nawo. Chabwino, chilichonse chimalephera mavuto. Ndi mavuto otani amene mukukumana nawo? Vuto limene ndingaliyikepo loyambirira lenileni ndikuti chifukwa choti za incubation ndi za nyuwani, incubation imafunika ikhale ndi zinthu zingapo zoti anthu mukamati mukuwathandizira anthu, mumapereka ma facilities, mukuyeneka muzikhala ndi enough ma resources kuti ngati munthu afuna kuyesera chinthu, ndiye kuti ayesere. And ifeyo incubator yoti ili ku sukulu ya ukachenjede imakhala kuti pali advantage yoti ma experts amene muli nawo aja atha kuthandiziranso kuti muzipanga zinthu zapatsogolo. Koma zonsezo kuti zichitike, and munthu yonso mukathana naye amafunika kuti alandire chithandizo, kunanga akupita kumene akupita akufunika chithandizo. Ndiye mavuto ambiri zimene ndatchulazi ndikuzitchula kuti ndi zinthu zofunikira kuti zikhalepo, koma pamene tili papanopa timakhala kuti tikupanga ndi kangachepe kamene kalipo, koma sitinafikepo poti support idzipita mwa holistic, kuti tikufuna tikhale ndi malo kosiyanasiyana, koma akhale kuti malowo atha kupereka ma facility akufunikirawo, atha kupereka ma networking amatchulaja, atha kupezeka kuti anthu amadandaula vuto la ambiri amabizinesi mati yayi, ife tilibe capital, tilibe ndalama. Anthu opereka ndalamawo samangopereka chifukwa uli ndi business, koma uwaonetse kuti nditha kupanga. Ndi ntchito ya incubator ndiyoti musuleni munthu uja, mukonzekereni kuti apite, koma kuti akonzeke choncho ili ngati ng'ombe, idyetseni itulutse mkaka. Mukapanda kuidyetsa, mkaka utuluka bwanji? Incubation hub, especially amene ali a private, kwambiri ndi financing, that's the biggest problem. Ndaendapo ngati kupita ku Germany, ku Europe, even ku US, ma incubation hub awo or ma co-working spaces awo amakhala ndi membership basis yokuti entrepreneur amabwera. Ndikulipira ndrama kwa hub yo kuti azipeza ma facilities awo. Achinyamata athu alibe ndrama zoti akhoza kulipira kuti azikhala mu hub. Ndiyeno timapezeka kuti hub ija ili empty, anthu sakubwera chifukwa tisangakwanitse kubwera. Even ndikaka pa membership basis satha kubwera. Now ma entrepreneur ife tifuna tathandize, komano sakutha, tikapatsa fee satha kubwera. Now we have to pay rent. So for example, ine ndili ku US, ndima hub yanga rent ndimalipira ndalama za ineyo kuti hub ikhale open, chifukwa I believe kuti achinyamata akuyenera apitebe patsogolo. Now ineyo ndalama zanga ndikuyikapo eti, komano for how long can I continue to do that? Ndati kuyenabe kuti tipange ndi ma partners aboma tithandize kuti achinyamata athu, ma models akunja sakutheka kunoko, kuti tikayika membership basis kuti achinyamata alipire samakwanitsa. Ndiye tigwiranebe manja kuti tigwire ntchito limodzi. Pomwe tikupita kumapeto kwa programu yathu, zinthu zikusintha, technology ikusintha tsiku lililonse. Timafuna tidziwe kuchokera kwa inu, Doc, kuti kodi tingapange chani kuti ma hub athu apitirize kufikirabe achinyamata komanso amayi kulikonse mdziko muno, komanso angakhala Malawi amene ali kunja? Tingapange bwanji pothamangitsana ndi technology? Njira zilipo zingapo, koma chachikulu choyamba imakhala kuti tilumikizane nawo. Sinanga sangakwanitse kumabwera, ndi kumakhala kuyuza njira zosiyanasiyana zomwe zachina WhatsApp. Koma vuto limazakhalanso loti kodi achinyamata, ngati mene ananenera ntha, achinyamata amakhala kuti pena alibe ka gadget kuti apangire connect kaja. Koma technology iyi sili malo ongoona kuti tipatulumikizana nawo bwanji, komanso technology ndi imene ikupanga drive innovation. Business imakhazikika ndipo imapanga survive ikakhala kuti zinthu ija nayonso ikutani, ikusintha. Nde njira ndi zambirimbiri, koma njira zimenezo zikuyeseredwa, koma kuti zikhazikike kugwirana manja basi. Zikomo kwambiri, Ntha. Leaving no one behind ndi principle ya United Nations and imandisangalatsa kwambiri. Ndagwirapo ntchito mbali imeneyo kwambiri. Tipangezo kuti tisasiyede anthu mbuyo. Now nthawi nkhani ya technology, a MACRA ndi aboma apanga zokuti apanga ma hub ma constituency onse 193, akutsegula ma hub konseko. Ndiye tipange zokuti ngati achinyamata amene tili midzi mwathu tipeze kuti hub yathu ili pamene pafupi ndifeyo ili patipo, tikathe kupanga connect ndi kumapanga connect. Ngati tilibe phone ya internet, ngati tilibe laptop, fa kwambiri kuti ukhale connected umafunika ukhale ndi laptop kapena phone kapena internet. Mwina achinyamata alibe zimenezozo, ndikuti ifenso tiafikire, tipange utilize zimene apanga aboma kuti kuli ma hub. Ife ngati yathu tili nawo awiri okha, koma apanga 193 around the whole country. Ndi ngati ulibe upangire kuti uli ndi phone kapena laptop, upeze kuti okay, aboma atipangira hub apa, tikafikepo. Asakhale so timati amatuwa mpaka kumangopukuta fumbi. Tisapukute fumbi, let's utilize them kuti tikhale connected, chifukwa ma opportunities kunjako ndi ambirimbiri. Zikomo kwambiri, Jackie. Kwambiri achinyamata titha kupanga leverage ngati ma centers timakhala ndi kumakhala achina NICE komanso ma youth network, ngati ma incubation. Kwambiri ngati ife kuMangochi mimwe yambiri timayimva through kwa DYO, ndi a DYO chimene ukafika amatumiza kuma youth network. Then tisamakhale patokha, information imafika easy ankhala anthu timapezeka kwambiri m'magulu. Then tizikhala m'magulu kuti ma information azitipeza. Komanso pa technology, ngati program ya zantchito panopa mene kupanga pali ndi Next Gen. Ku Next Gen amanena zokuti business yanu ikhale ndi ka technology, something kokhala ka technology, kuti kaya ni machinery kaya chani. Ndeno ndi step by step mmene ayambira muno kuti komanso ma incubation ambiri amakondokhala m'matown, komano with MACRA and boma zimene apanga zopitisa kumazimenya, ndikuti pang'ono pang'ono we are tikupita right direction kuti anthu ambiri titha kuwafikira. Komano kuti tiafikire, boma ndi mabungwe mbali yawo ndikungobwesa zinthu zija, kwina kono ndi kwa ifeyo. Ndeno bungwe singapeza kuti 10 10 10 tokha, tizikhala anthu ochangamuka. Achinyamata amakhala anthu ochangamuka, ndizikhala anthu ochangamuka kusakasaka information kuti nafenso zipindulire. Apa ndiye pamapeto pa programu yathu. Ndikukhulupirira kuti mpulogalamu imeneyi mwaphunzira zambiri. Mukhoza kutsatira mapulogalamu amenewa pa Zodiak, Times komanso MBC. Osayiwala kuti mapulogalamu amenewa amamvekanso pa wailesi ya mastation amenewa, osayiwalanso ma community radio. Timalemba zinthu zosiyanasiyana mu newspaper zikuluzikulu za mdziko muno, Weekend Nation komanso Malawi News. Dzina langa ndi Blessings Mpenganjira. Mwakoma nonse. Kuchoka muntima mwathu, tsogolo lathu. you looking for unbeatable deals on energy saving products? The time to save is now with Energy Africa Price Slash Promotion. Save up to a massive 2,605,000 kwacha on inverters. Get high quality lithium and lead acid batteries and save as much as 1,025,000 kwacha. Power up your solar panels and save up to 40,000 kwacha. And don't miss out on our energy efficient stoves. You can save up to 82,200 kwacha. We've also slashed the prices on our cookware, eco pots, and even our stainless steel plates, bowls, and more. Big savings for everyone. Hurry before they sell out. Visit our Energy Africa shops today in Lilongwe, Mzuzu at Katoto Best Oil, Zimbaboma, Salima at Senga Bay, and Blantyre Ginnery Corner by Mall of Africa. You can also call or WhatsApp us on 0999 939 436 or 0888 216.